Мускавра ҫӗршыври экологи ҫулталӑкне пӗтӗмлетсе «Экотех» ятпа пӗтӗм халӑхсен хушшинчи курав иртрӗ. Чӑваш Ен делегацийӗпе пӗрле унта манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. «Экотех» курава экологипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма Раҫҫейри тата тӗнчери наукӑпа бизнес пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем, тавралӑха сыхлассипе тимлекен организаци ӗҫченӗсем пуҫтарӑннӑ. Курав кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртет. Форумра Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви, Раҫҫейри ҫут ҫанталӑка сыхлакан тытӑм, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ, Шупашкарти «Химпром» предприяти пӗрле ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Килӗшӳ хутне алӑ пусни региона тата та ытларах инвестици хывма пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Экологи ҫулталӑкӗнче «Химпром» пӗрлешӳ 2017, 2020 ҫулсенче тумалли ӗҫ йӗркине йышӑннӑ. Объектсене пурнӑҫа кӗртме 670 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Тӗлпулӑва пухӑннисем Чӑваш Ене ырларӗҫ. Экологи йывӑрлӑхӗсене вырӑнти влаҫ органӗсем лайӑх тимлесе тӑнине каларӗҫ. «Химпром» предприяти хӑй ҫине яваплӑх илет. Сывлӑша тасатма, тӑпрана пахалатма, шывсене упрама тӗллев лартать. Республикӑра ҫут ҫанталӑка упрассипе ҫыхӑннӑ ытти пысӑк ӗҫсем те пурнӑҫланаҫҫӗ. Питукассинчи ҫӳп-ҫап куписене сиенсӗрлетеҫҫӗ, хытӑ каяшсем тирпейлекен полигон тӑваҫҫӗ, тӗп хулари водоканал предприятире юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Таса мар шыва биологи мелӗпе тасатакан станци те ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ инвестици проекчӗсенчен пӗри. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Республикӑра экологи акцийӗсем, субботниксем тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва ватти те вӗтти те хутшӑнать. Нумай чухне вӗсене пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ те кирлӗ мар. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ. Ҫак шухӑш-тӗллевпе ӗҫлет те республика. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.